Ali, banyak permintaannya, Kaki. Iya, udah mau bikin tumpeng. Bikin tumpeng katanya mengucapkan syukur katanya. Iya, ucap syukur. Iya. Suruh si Catherine, suruh dia orang. Iya. Ya bikin. Kamu jangan lupa Iya. pakai kompeng biar kamu itu Ya udah dah. virusnya Kali cara emang mau kemana kali ya udah baik. apa namanya Ya baik. Terus itu telepon kali. Itu telepon ngapain itu? Oh terus? Membaca ayat apa yang ada pengetahuan. ayo kita ke Habis ya kok 7%, 70 70 atau 7% sebenarnya. nolnya nggak kelihatan. HP saya mana Beb? Ya Allah. Ya Allah rajin. Konten 1. Ini tempat untuk anak bayi ya Bu. Oke Mbak. Mana dia Beb mainan itu? Nggak ada. Jipen nggak ada, kemarin kan saya udah lolotin. Yaudah saya resepkan dulu ya ini. Nah ini butuh kita ukur dulu ya panasnya. Ini anaknya nangis. Nih Bu, tolong dipegang dulu ya. Nah dia udah nggak nangis lagi nih Bu. Wah ini 56 derajat, 50,6 derajat. Wah panas banget. Jadi ikut saya ya Bu. Jadi itunya anak ibu yaitu dia itu sehat-sehat aja, tapi dia itu butuh vitamin, butuh banyak vitamin. Jangan lupa kasih vitaminnya ya Bu. Iya Dok, saya udah kasih vitamin, tapi dia itu nggak mau minum, tapi dia itu nggak mau makan vitaminnya Bu. Oh jadi itu harus butuh minum obat. Ada obat kan? Iya Bu, ada obat. Oh ya udah, jadi jangan lupa kasih obat ya ke anak ibu. Iya Dok. Jadi dia itu kurang doang. Oh ya udah Bu, saya udah boleh bawa pulang kan? Iya udah boleh bawa pulang kok. Oh ya udah, kasih. Ci ayo pulang. Apa sih Beb kemarin namanya? Butil. Tape. Tato.
boleh dijagain di sini dulu nggak? Oh iya Bu, boleh.